i nuntaknate hong tepsakin, tuni-in ah USA zum panin a tate mimal hizah Jesu Khazih tungtawnin ah eite hong kimaituahsak kik Topa in minthanna le thupina khempeuh tang masa ta hen. Topa tungah lungdamna puak hang ei, lungdam mahmah ei. In ah tuni pen Pasian hoihna tawh beisa kal khat sung nuntaknate ah natna thuak thei zel mah ta leng, lungkhamna sinkhamna thuak thei zel mah ta lehang i Topa in a tate a nungngat loin ah, nusia lo, taisan ngei peuhmah loin, i nuntaknate ah i thum i taunate nisim a, a hun zui a, a zekai ngei lo an dawng Topa in ah tuni nuntaknate kepsak kik in ah, nun nuam takin ah, ama thute, ama phatna late, tu zingsang i leitungah i hun kibang lo a, i omna kibang lo hi ta se leh, hih bangin ah i Zoom sungah i om thei manin ah, i kimu thei manin ah lungdamna lianpi ko masa ing ei. In ah tuni hih banga hun ka ngah theih nadingin note mai-ah hun hong pia hi, Seng USA pu tungah zong a thakin ah lungdam mahmah ing ei. Cihna nei lopi, Topa hoihna, Topa kammalte pulak dih cih eite hong it hong tanpa vanglian Pasian kammal le Pasian thu ahih manin ah, na nial ngam lo in kei sangin ah a kilawm zaw, Sia Khaite a thei zaw, ahi zongin ah, Mimiu pute, Piangpi pa, Pa Neute, nute pa Note ahi zongin ah, Pa Mungte ahi zongin tampi tak om nei mai un ah, tuate mai-ah zahtak mahmah ing in ah, ahi zongin ah Pasian kammal ahih ciangin ah ci-in ah, USA pu in ah hun hong piak ciangin ah nolh loin, nial loin ah lungdam takin na na sang ing. Topa in minthanna tang ta hen. I hihna khempeuh ah, Pasian minthanna hi ta hen. Thungetna tomno khat nei masa ni. A vanglian itna tawh kidim kote biak Topa Pasian, minthanna, pahtawina, vangliatna khempeuh nangma a hi tawntung ta hen. Tuni zingsang in ah, aw Topa, Asia lam a dingin ah zingsang hi a, aw Topa, nong naingan Topa, nitumna lam ah te dingin ah Topa, nitak lam hun nuam hun phate khatvei nangman gelsak kik in, i hun sungah a kigen dingte thute, na kammalte pulak khia ding keimah Topa, khatvei a thakin sathau nilh kik inla, a kigen gen Topa, nangma kammal i dingin nungta in, kote dingin ah nuntakna thak a suahna le Topa Pasian, a kilumlet a thupha ka ngahna uh a pian nading Kha Siangtho Pasian in thakin nong zat ding utin Jesu min suangin hong ki-ap ing, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Ahih leh tuni in ah i kikup ding Lai Siangtho tam simsim in ah, sim deudau ning ei. Luka Lai Siangtho a lian 21, tang 20 le 28 panin ah sim sung ning in ah, 36 ciang sim nuam ing ei. In ah hih sungah zong i deihna teng kicing pah ei. In ah, hih thute piang dingin a hong kipat ciangin na lu uh phong unla, khuadak un, bang hang hiam cih leh note a hong kitatkhiatna ni ding hun hong nai ta hi ci na thei, a ci hi. Tua khit ciangin thugentehna khat gen a, theikung le singkung dang khempeuh na en un, a teh a hong sel ciangin khua khal dek ta hi cih mu-in na thei uh hi. Tua mah bangin hih thute hong piang na muh ciangin Pasian kumpi gam hong piang dek ta hi cih na thei un. Note kiangah a man takpi kong ci in ah, tu laikhak mite a bei ma teitei in hih thu khempeuh a piang ding hi. Van le lei a mangthang ding hi, ahi hangin ka thute a mangthang peuhmah kei ding hi. Kigingsa in om un, tua hi kei leh zukham pengnawngsa leitung nuntakna ding lungkham lungkia in na om ding uh a, na upmawh loh laitakun tua ni a hong tung ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung bup a teng mi khempeuh tungah tua ni in thang kisai bangin a hong tung ding hi. Tua ahih manin hong tung hih thu khempeuh kipan suakta in mihing Tapa mai-ah a ding ding a kilawm mite na suah theih nadingun pilvang unla thu ngen tawntung un, a ci hi. Topa kammal i simna tungtawnin ah i tan ciat a dingin a thakin thupha piaksak hen. I gen nopna in ah hih Lai Siangtho sungah a kicingin ah om ei cih hih Lai Siangtho tungtawnin ah i deihnate na sang siam le na tel siam pah nute ci-in ah pulak nuam ing. A masa penpen in ah hih interview khat pai phot ding hi. Interview khat pai phot ding in ah, hih dan a Zoom mai-ah i kitutkhawm theihna, bai maitak kituah theihna bang hang ahi tam cih tua khat in gen sin vua le, a gen a theihna om na vua le, kua hang ahi a? Pasian hang. Pasian hang, lungdam ei le, amen. Pasian hang. Lungdam mahmah ei, tuni in ah sisan hang a hih bang a maitang a kituah thei mate. Pasian kiang pan a i ngah sisan, sisan kizuina, sisan nungzui a pen bel hih dan a Zoom tawh a tukhawm thei bek dom lo in ah, hih bang a i tutkhopna, i khawlkhopna pen Jesu thawhkikna hang hi ci-in ah zong a thakin ah, Pasian hang, Jesu thawhkikna hang hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang ei. Jesu thokik lo hi peuhmah leh eite hih bangin ah maitang kimu thei lo ding hang ci-in ah a thakin ah tha la khawm leng ci-in ah tua thu ut deih ing in. Tua manin ah tuni a i thulu ding tawh kisai in ah pen, tuni, 2025 kum February kha 16 bang hi to ta ahih manin ah, kha lang bang a cing hi to ta ahih manin ah, tua kum kha khat le a lang bang a cing to ta maw, 2025 kum. Topa in ah kha khat le kha lang ciang gualzawh tohpih in ah tua hun sungah natna satna pan, lungkhamna dahna, sinkhamnate panin ah Topa in ah gualzawhpih in a thakin ah ei teng maitang kimusak a, tuni in ah i biakpiak khopnate hangin ah Topa in ah a kilumlet thupha Topa in ah eite hong musak ta hen ci-in ah Topa tungah a thakin ah thupha ngen nuam masa ing ei. Tuni a i thulu ding tawh kisai in ah pen a kilumlet hamphatna mate, a kilumlet thupha Topa in ah eite hong pia ding hi cih a masa pen in ah gen nuam. Tua le Lai Siangtho mun khat sim nuam lai ing in ah, Timote laikhak masa a lian 2 a neu A neu 4na sim nuam ing ei. Tua Pasian in mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding uh a deih hi. Tua Pasian in mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding uh a deih hi, ci hi. Hih lai-ah hih tungtawnin ah, Pasian in ah, tuni-in ah Pasian i phawk a pen bang hiam ci-in ah i ngaihsutsut tak ciangin ah mi khempeuh in ah, hotkhiatna mate gupkhiatna ngah ding cih, Pasian i tupna maw, Pasian i geelna hi a, tuni-in ah eite Pasian mai-ah, denin ah sisan tawh a kizomte i hih manin ci-in ah i genna mah bangin sisan tawh kizom, Adam le Eva i tungtawn panin ah, sisan tawh kizom suksuk, kizom suksuk in, tu-in ah eite zong hih bangin ah sisan hang mah in ah, i zumte mai-ah tukhawm in Pasian hoihnate i phatkhawm theihna, Pasian itnate i pulak theihna, Pasian hong kepnate teci i pan theihna, Pasian kammalte i simkhiat theihnate a kipan, i cianat ciangin ah Pasian tungah i thum theihna le lungdamna biakpiaknate ahi zongin ah hih banga i neih khop theihna pen sisan kizuihna, sisan hanga a piang suksuk hi in ah, tuni-in ah sisan Pasian kiang pana i luahsuk sisan pen Eden huan ah kitatin mawhna in ah tua laitakah eite zo in Pasian galpa hi dawimangpa tawh eite kigal neihna sisan panin ah kitatin ah mawhna suak hang a, hih mawhna panin ah Roma a lian i et tak ciangin ah Roma a lian 3 a neu 23 sungah Pasian mai-ah mihoih kuamah om lo, a dik kuamah om lo, a pha kuamah om lo ci-in ah Roma Lai Siangtho at pan ah ciantak le teltakin ah hon musak hi. Tua ahih manin Pasian mai-ah i hoih penpenna, i siangtho penpenna dingin ah hanciamin i om hangin ah Pasian in i mawhna pen mu lai veve. Ngen nunga Sia Thang Khan Thawn in ah a genna khat ah bang ci a, ka khua uh ah TBC te khat pen kisiangtho sak mahmah, Pasian thu kizuisak in ah ki-umsak mahmah in ah, tua hi in ah bangmah zong mawhna zong bawl lo, a nin zong khawk lo, bangmah zong hih lo, siatna kham thei gui thei a kipan, gamtat kampaunate a kipan bek tham lo in ah, dailen buk nangawn ah tui minsa zang liang a cih dan a maw. Bangzah ta in ah tua zah ta i siangtho hangin ah Pasian in ah i mawhna mu veve. Tua ahih manin Jeremiah a lian 2 a neu 22na et le hang bang kimu hiam cih leh, nang le nang na kisilsil a, satpiang le vuttui tampi tak bei in ah, satpiang tampi tak bei in ah na kisil hangin ah na khelhnate ka mu lai veve hi ci Topa in ah, Topa mit ah, mihingte mit ah, leitung mite muhna ah i kisiangthosak, i sitset in ah kisilsiang, i puante zong siang mahmah ta leh, i gamtatnate kawkbanna, paubanna om lo hi phial mah ta leh, Pasian in ah i mawhna musak lai veve. Tua mah banin ah Lai Siangtho sungah Isaiah a lian 64 a neu 6na i et tak ciangin ah, kote khempeuh mimawh hi khin ung a, ci. Kote khempeuh mawhna tawh kidimin ka khelhna uh kilian mahmah hi. Tua bek tham lo in ah kote mawhna, kote i pen nangma mai-ah ka hoihna uh, ka sianthona uh khat zong om kei. Ka kisianthosakna penpen nangawn uh numeite i vanzat, numeite i puanzat a uih tawh kibang hi, ci-in ah Isaiah lai-at pan ah na na gen hi. Tua tak ciangin ah hih Isaiah, numeite i puan ahi, puan nin, puan uih a cih tak ciangin ah kitel pah in ci-in ah, tua teng khempeuh zah a, leitungah mihingte a mawh Pasian mai-ah, Sia Thang Lam Mung in ah a genna khat ah bang ci hiam cih leh, leitungah man i kizaih tak ciangin ah mihingte pen bel i puatham kizaih in ah, i puatham a hoihna teng hoih takin kizun in ah, a tuamtuam tampi tak kinei in ah, nai-ah i samte khawng hoih takin ah hah sitset in ah, i puansilh a hoih penpen tawh kizem in ah zong kihoih takpi mah ta leh, a hiangin ah tua man pen a pualam man hi a, i man suan ciangin ah i buai mante khawng ahi zongin ah, innkuan mante ahi zongin ah, inn sungah i suan tak ciangin ah i pualam man hi a, a hiangin ah i sunglam man pen bel kisuang, a suang kuamah mu nai keng a cih dan mah in ah om lo takpi mah in ah, i sunglam pen a mu, i sungtawng hon mu ahi Pasian, i sunglam pen, i pualam a siangtho mahmah ta leh i sunglam a nin veve, hon mu lai veve Topa Pasian in ah, datman pen sunglam etna hi a, man kizaihna pen a pualam zaihna hi ci-in ah a na gen mah bangin ah, tuni-in ah sunglam kizaihna le pualam kizaihna, i sungtawng hon zaih pen bel Pasian, lungtang a nei Pasian ahih manin ah, tuni-in i nuntakna bangzah takin ah i pualam siangtho in, bangzah takin hoih in, khamtheih guihtheih a kipan, gamtat kampaunate a kipan hoih ta lehang, Pasian in ah i mawhna mu lai veve. Dena Isaiah Lai Siangtho 64 le tang 6na sung ahi zongin ah, Jeremiah a lian 2 a neu 22nate ahi zongin ah, i sim tak ciangin ah Pasian mai-ah a hoihna ding kitansak nading khat zong om lo, mimawh mikhia, a kihuai, a uih hite i hi hang a, tuapi mah Pasian in ah hong it veve in ah, a Tapa Jesu Khazih leitungah eite leitung mite mawh dingin ah paisaknate sungtawn in ah kimu thei a, Johan a lian 11 a neu 25 bang i sim tak ciangin ah keimah in ah nuntakna le thawhkikna ka hi hi, kei hong um mite ci-in ah a na genna om mah bangin ah tuni in ah Jesu Khazih in eite Pasian tawh i kikhenna, Pasian tawh i kigalna pan, mawhna hangin ah khelhna thukham palsatna hangin Topa sungah mawhna thaman in ah Lai Siangtho sungah Hebru sung hi ta leh, Roma sung hi ta leh mawhna thaman in ah, mawhna hong piak hi thaman in ah sihna hi a cih mah bangin ah eite pen Pasian mai-ah a site hi hang a, ahi zongin ah Pasian in ah lainatin, Pasian in ah hong itin, eite hong it veve, nasia peuhmah lo. Ama sisan pana a piang, ama sisan pana luahsuk, i luah, a hong i luahsuk Pa Pasian tungtawn pana i ngah i nuntakna pen Pasian in ah hong nungngatsan sawm lo, hong it veve, hong angvan nuam veve ahih manin ah a Pasian in ah a Tapa Pasian eite tang dingin ah hong paisakna, ama nuntaknate hih laisan takah Lai Siangtho sungah i sim tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian tawh mawhmaina, Pasian tawh kigal i hi a, Pasian maipha i muh nading khat zong om kilkel nawn lo. Tuni in ah Pasian, mi tampi takin ah Pasian bangci zon a, mite in ah bangci Pasian up a muang hiam cih i et tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah mun tuamtuamte ah, Pasian upziate, gamtatna tawh a tuamtuamte, zuihna tawh ahi zongin, Pasian maipha bangci ngah ding cih danin ah kizong toto in ah, ahi hangin ah tuate khempeuh Nikodemte ahi zongin, Matthai-te ahi zongin ah Pasian mai-ah amaute hoihna, Pharisee-te, thukham hilhsiate, Jerusalem biakinnpi sungah thuneite, thukham tawh kalsuanin, Pasian Judah mite i ngeina Pasian in ah a piaksuk ahi tang lai-in ah, thukhamte tawh kalsuanin ahi laitak un ah Mosi mah na zang suksuk in ah Mosi tung panin ah thukham nam 10 ci-in, ahi zongin ah Judahte i thukham taktak pen Lai Siangtho sungah a ki-et tak ciangin ah 630 val bang om ci hi. 630 val bang a omte pen kuamah a zui zo om lo, kuamah hih zo om peuhmah lo. A tua teng na zuih zo le bel kei maipha mu ding, thupha tampi tak ngah ding, na nuntakna uh na khan uh sau ding, nuntak tawntungna ngah ding ci-in ah, thukham a piak hi a. Ahi zongin a zui zo kuamah om peuhmah lo in ah, thukham nam 10 Mosi tung pana a piak thukham nam 10 zong zui zo kuamah om lo. Tua bangin ah thukham palsat toto, palsat toto in ah om in Pasian tawh kigal in ah Pasian tawh kinungngatin i om, a om na tate hi hang. Tuni in ah diakdiak in ah eite pen Pasian mai-ah a lamdang taka dena ka gen mah bangin ah i thulu in ah a kilumlet thupha i cih pen, leitung thupha hi peuhmah lo. Kei gen nopna, kha lam thupha ka gen nopna, a kilumlet thupha ka cih ciangin ah pawlkhatte in ah a leitung a kilumlet i zawnna pan ah i hauhna, i natna panin i damna, i lungkhamna panin a lungnopna cih bang danin ah, a kilumlet thupha ci-in ah a la om in ah kei deih nop, kei gen nop taktak hi bulpi in ah, tuate zong hi masa lo in ah i kha lam Lai Siangtho deihna i a khiatna taktak pen a kilumlet thupha pen bangmah a piang thei ngiat lo ding, bangmah i thei lo ding Pasian tawh i kizopna a kitahna panin ah a i thei nawn ngiat lo, mihing hanciamna tawh, mihing i kalsuanna tawh, a i thei kiuhkeuh, a i thei kilkel lo kim lai a kilumlet a thupha a bawl pen Jesu Khazih hang bek hi ci-in ah, a thakin ah kitheisak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah eite pen a diakdiak in ah, Mate Lai Siangtho sung le Johan Lai Siangtho lungdamna, Johan Lai Siangtho sung khawng i et i sim ciangin ah, Israel mite le Gentile mite, Judah mite le ei Gentile te cih bangin ah na na khen toto in ah, tua bangmah in ah ei pen Jesu Khazih eite gumkhia dingin, leitungah hong pai hi peuhmah lo in ah, a mite gumkhia ding, Judah mite gum ding hong pai Jesu Khazih hi a, Judah mite gum ding bek a hong pai hi in ah, Khanaan numeinu i Lai Siangtho i et tak ciang Mate Lai Siangtho sungah kimu a, tuni in ah a tanu, a ta dam lohna hangin ah, Kanaan numeinu in ah Jesu kiangah thu nakpi takin ngenin a nget tak ciang bang ci a, Jesu Khazih in ah, kei, note leitungah note a dingin hong pai hi keng, Israel mite bek a gum a tankhia dingin hong pai hi, a cih mah bangin tuni in ah, Pasian in ah, a beisa hun lai pekin ah, tanglai in ah Israel mite, Judah mite gumkhia ding a Topa Jesu Pasian in ah paisak hi a. Ahi hangin ah Paulu in ah a na gen tak ciangin ah, Paulu in hong tun tak ciangin bang ci a, Jesu Khazih tatkhiatna, hotkhiatna pen Paulu in ah hong gen tak ciangin ah, Judah mi, amah Judah mi hi napi in ah, Judah mite kim lai pen, Judah te lakah Pasian thu lungdamna thu puak loin Gentile te kiangah hong omna pen a hang pen na gen sukin Philippi sung khawng ahi zongin ah, Korintu sung khawng ahi zongin ah kitel takin ah na genna ah tua eite Judah mite, amau Judah mite hi a, Judah mite tankhia ding a Jesu Khazih Pasian in ah a sawl, a tapa Jesu Khazih vantung panin ah leitung an sawl sukna tawh kisai tak ciangin ah eite in tan ding peuhmah lo in ah, eite pen Pasian mai-ah mi mawhte, mi uihte, mi ninte, uite ci a mate, Pasian in ah eite pen hong gelna hi. Tuni in ah ei i hoihna, i phatna khat zong om peuhmah lo. I sianthona, i cinna khat zong om peuhmah lo. Pasian ma tuate nangawn Pasian mai-ah mi ninte hi lai zen. Tua zah taka Pasian in ah, hih khawngah, Malaysia khawngah, ahih kei leh a diakdiakin ah Mizo gamah Kawlte lakah i pai tak ciangin Zomite uih ci a mate, Chinte uih ci-in ah kici pen bel, bang hiam maw, kisil ding haksa sa, puan sil lo, nipi khat a khat vei zong i puan sil pen sil ngei lo in ah, a nin mah sil, i ngawng khawng vom kei, Zampau na puan ngawng na nim maw cih dan. Papau Zampau na puan ngawng na nim maw a cih dan a, tua dan a puan ngawng pen nim sa dan in ah, mi in ah tua dan a, hih khawngah Malaysia khawng bek a zong mi pen, a siangtho dan uh mate. Ni khat a nih vei bang kisil, khualum man zong la hi. A puansilte uh siangtho i kituah ciangin ah a namte uh pen hong namtui e, ci bang dan in ah. Tua zah taka mite siangtho, tua nangawn pen Pasian muhna ah a nin, a uih Pasian ci zen. Ahi a tua pen a puatham, a pualam hi in ah, i sunglam Pasian in ah na na en hi. Lungtawng, lungsim tawng i Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i kikakna pen i lungsim tawng hi a. A masa pen pen in ah Pasian in Eden huan panin ah, Adam le Eva tungtawn pan a mawhna hong pai, mawhna hong lut tak ciangin ah thukham tawh kikalsuan toto in ah, na tua cih kei uh leh, na tua cih kei uh leh, ci bang dan in ah, thukham tawh mual tungah, Mosi thukham ci-in ah suangpek tungah na na pia in tua man kalsuan suksuk, kalsuan suksuk a. Tua kawmkal ah hih Judah mite pen mawhna tawh kisai, thukham tawh kisai kuamah a zui zo om peuhmah lo ahih manin ah, Pasian in ah a mite it ngeungau ahih manin, Pasian mite, a langpa i bawlsiatna hell, tawntung hell mate, a tun nading phal peuhmah lo, a bawlsa, a piangsaksa mihingte it, ama mi, ama lim le mel suna a bawlsa mihingte it lo mahmah ahih manin ah a tapa leitung hong sawlin, leitung hong sawl tak ciangin ah ama mite gum dingin ah hong sawl in napi in ah ama mite mah in ah that lai, ama mite mah in mudah lai, Judah, Jerusalem ah, Topa Jesu a kithah laitakin ah a man kuate hiam, a that kuate hiam, a bawlsia kuate hiam ci-in ah i et tak ciangin ah, midang hi peuhmah lo, ama mipihte mah, ama mipih a sapihte mah na hi masa hi. Jerusalem biakinnpi a siampite, thuneite, laihilhte mate, laihilh siate hi in ah, tuate na na man in ah singlamteh tungah, bawlsiate, sanna, buangna, sihna nakpi takin ah thuak in ah, singlamteh tungah khaito, khaito bek lo in ah singlamteh tungah that hi lai maw, ci zah dongin ah, bawlsiatna thuak. Tua zahtakin ahi in ah, hih laitakah a bawlsia a man pen Judah mite, ama mite mah na hi masa hi. Ama mite gumkhia dingin, ama mite tankhia ding hong pai pen, ama mite man ah na na sang lo, na na sang lo, Messiah na sang lo, honpa ding na sang lo, gumpa tanpa ding na sang lo. Ahih manin ah tuni-in ah ei Gentile-te, ui a bangte, ui banga hong muh mininte ci-in ah eite a dingin ah lamdang takin ah a kilumlet thupha Topa in minthanna tang hen, khutbetna Topa pia ding hi guai. Tua hangin ah a kilumlet thupha i cih tua hi ei. Amen. Pasian in ah a lamdang taka na a sepna maw, Pasian in ah lam om lohna pan, lampi a beina panin ah lampi a thak a hong gelsakna pen, eite Pasian tawh a kigal, Pasian maipha a mu zo kilkel lo, i hoihna, i gamtatna, Lai Siangtho sungah, Jeremiah sung hi ta leh, Isaiah sung hi ta leh, na teksih dong, na samkan dongin na thalawh hangin ah hih nuntak tawntungna, Pasian tawh kizop kik theihna ding pen na ngah kei ding hi ci. Tu laitakin ah leitungah a minthang mahmah hi, hauhna lamah Elon Musk kici ven ah, Elon Musk pen bel hauh cih taka hau in ah leitungah a hauhna a kigen a minthang penpen hi. Tuma kum li lai in ah a hau pen bel kua a leh Elon Musk sanga a hau zaw phial a kigen pen bel Bill Gates maw? Bill Gates hi, Bill Gates mangngilh pak hang e. Bill Gates pen hauh cih taka hau. A hauhna tuma kum li lai banga a hauhna pen bel, sumtang bekbek kiteh hi leh, pek khat lai bekbek, dollar pek khat lai bekbek in ah a kiciang hi leh, tai giat sang ding hi ci. Lei pan a kiciang to hi leh tai giat sang to ding hi ci. Tuzah cianga a hau. Tua in ah pen huhna tampi tak pia in ah leitungah mizawngte, migentheite, cimawhte tampi tak, a tuamtuam AIDS natnate zongin, TB natnate cih bang zongin ah, haza cih bangte in huhna tampi tak pian, tun zong Elon Musk in ah leitungah a minthang penpen hauhna million beliang hiam khat hauh cih taka a hau. Hi in ah tua zah taka hauhna minthanna a neih mate tu laitakin ah US te i kumpi lawmte in ah do nang ci ven ah, a do nang ci ve a bang, a Zomi in ah do nang ci khong ven ah, a deihna bel kei zong thei keng in ah, min hausak sia in ah, Pu Do Nang ci khong in ah, Pu Do Nang pen bel tawh kipawl, Elon Musk pen kipawl in ah, na nakpi takin ah a vaihawm to ding ci geelna nei ci-in ah, mipil misiamte in tampi takin ah mu to uh hi. Tua ahih manin ah tu-in ah ka gen nopna pen, hauhna, pilna, minthanna bangzah takin inn dim sum le pai i nei phial zongin, mawtaw tai in i ciang zongin ah, Jesu Khazih i theih kei leh, Jesu Khazih i neih kei leh i nuntakna pen Lai Siangtho sungah na nuntakna a mawk napi, a mawk napi ci-in ah na na gen ahih manin ah, tu-in ah a mawk napi nuntakna ahi lo nadingin ah, a lamdang takin ah Pasian in ah eite hong itna, Pasian in ah eite hong kepnate thakin ah Pasian tawh i kikhenna pan, Pasian tawh i kigalna pan, Pasian gal i hihna panin ah a Tapa Jesu Khazih hangin a mite gum dingin ah a pai hangin ah a mite na san lohna hangin ah eite in ah hamphatna eite tungah, ei Gentile mite tungah hih tatkhiatna, hotkhiatna pen a ngah hi hang. Jesu Khazih in ah singlamteh tungah a thuak laitakin ah, a lu tungah linglukhu khu in, tuni-in i lu tungah linglukhu a khukna i et tak ciangin ah, zan nitakin ah Mimiupu in ah sermon hong piakna, i khutte, i khete, i lungsimte ci-in ah, i kamte ci-in a gen mah bangin ah linglukhu a khukna in ah pen i lu tungah i thuak ding haksatna, lunggimna khempeuh, linglukhu a khukna hangin ah zawhna hong pia hi. Topa'n minthanna tang hen. A khutte i et tak ciangin ah, a khutte i siktukil tawh kikilna i muh tak ciangin ah, i khut tawh i mawhnate, i khut tawh i sepkhiat, i khelhnate a kipan tua teng khempeuh a gumkhia dingin ah sisan luang kha in a khut panin ah, tua sisan i a luankhakna hangin ah i khut tawh i khelh ding Pasian maipha, a hong da Pasian tawh, Pasian i hoihnate, Pasian i hong itnate a kilat nadingin ah tua a khut tungtawn in ah Pasian hehna, Pasian i hong itnate a kitheih nadingin thoidamna hong piak nadingin ah a khut pana luang kha sisan hangin ah i khut tawh i khelhnate khempeuh mawhmaina hong pia Topa hi ci. Tua thakin ah kiphawksak nuam hi hang ei, Topa in minthanna tang hen. A khe tunga a kikilhnate i et tak ciangin ah, a khe tung pana kilhna hangin ah, sisan luankhakna hangin ah, khe tawh i paina, mawhna i bawl theihna, khelhna i sep, khelhna i hih khaknate, i paikhakna ding i mawhna i a vanzat ahi i khete tung pana mawhna sawpsiat nadingin ah sisan a luankhakna pen bel tuni in ah Jesu tawh i kilemkikna, Jesu tawh i, Pasian tawh i ki-it kik nading, Pasian hong it kik theih nading, Pasian in ah itna hong ngah kiksak theih nadingin ah a khe tung panin ah a luangkhia sisan hangin ah tuni in ah i mawhnate a maisakna, thoidamna dingin ah Topan, Pasian in ah eite tawh hong kilemsak kikna tua hang hi ci-in ah thakin ah kipulak nuam hi hang. Minthanna khempeuh Topan tang ta hen. Topa tua khit ciangin ah Jesu Khazih khat veivei i nuntakna sungah i et tak ciangin ah Jesu sihna khawng, singlamteh tunga kikhaina, eite tanga a thuakna khawng khat veivei i ngaihsut tak ciangin ah thu ngaihsun khol kei le hang ah, ahi dih mah kisa lel in ah, ahi bangbang mah hi a kici. Ahi hangin ah Jesu thuakna ngaihsun taktak leng nang le kei hong itna, eite a hong itna pen bangzah takin a lian a, bangzah takin thuk hiam cih tuni in ah khatvei a thakin ah ngaihsun pha kik a, i lungngaih kik dingin ah deih mahmah hi hang. Tua ahih manin tuni ah hun nunung ta le nai Lai Siangtho simna sungah a om mah bangin ah, theite hong sel ciang, singkungte hong sel tak ciangin ah, khuahun nai ta hi, khua khal ding hi cih na theih mah bangun ci-in ah a genna mah bang thei a cih tak ciangin ah Lai Siangtho siamte in a genna theikung pen Israel mite a genna hi-in ah, Israel mite pen tu-in ah Israel gamah amau gam hi lo napi-in ah, tu laitakin ah amau i sunmang pen ei online khawngah i et tak ciangin ah, i zak tak ciang, na i pu do nang in ah mate, Israel pen ah, Gaza ah pen bel Jerusalem biakinn lam kik ding a cih pen tu laitakin ah a langte i khut sungah om a, ahi hangin ah tua pen panmun a lakna a target piu mate, a focus piu, a tupna piu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a sawt nawn lo in ah, hih theikung a cih tak ciangin ah theikungte hong sel kik ding a cih pen Israel mite hong sel kik ding a, tu-in ah gam tuamtuam ah Russia khawng ahi zongin ah, Ukraine khawng ahi zong gam tuamtuamte Israel te kikhen thangin ah, Uzopa lam ahi zongin, Asia gam sungah ahi zongin ah mun tuamtuam ah Israel mite pen kikhen thangin ah Pasian thu a na um lo, Jesu a na sang lo, amau tam, seh nih suah seh khat bekin ah Jesu Khazih sangin ah, ahi hangin ah a dang seh sagihte bangin ah tuni dong a sang nai lo. Ahi hangin ah hihte pen Lai Siangtho in ah a genna mah bangin ah Jesu Khazih pen bel a san hun uh hong tung ta, hong nai ta a, hiah Luka Lai Siangtho sunga i simna om mah bangin ah a hun nai mahmah ta, tu-in ah theikungte a teh keu ta, a khiangte hong sel kikin, a teh hong meng kikin, tua ciangin ah Topa hong nai mahmah ta hi cih na theih nading uh a cih mah bangin ah tu-in ah hun pen nai mahmah ta in, i leitung nuntakna pen manlang mahmah to semsem ahih manin ah, computer hun nawn lo a, IT hun, IT hun khit ciangin ah bang hong piang lai ding cihte maw, hunte pen nakpi takin ah hong sia to semsem a cih khawng ngaihsut tak ciang Lai Siangtho sungah, Piancil pan ah et toto tak ciang ah Lai Siangtho sungah Pasian in ah a genkholhnate a banban in ah tangtung toto, tangtung toto in ah eite i khang ciang bek ngaihsut le hang natna satnate, 1980 kum pawl in ah AIDS natna hong piangin hong pawto in ah, tua khit tak ciangin ah, 2019 tak ciangin ah Covid natna ci-in ah, Covid natna hong piang leuleu in ah, ci bangin ah tu-in ah a piang lai ding pen, nam khat om lai a, tua piang lai ding pen guh muanna mate, hingtanga mittangte tolhkhiatna cih khawngte Lai Siangtho sungah, Zephaniah te sungah i sim tak ciangin ah, ciantakin ah na na genkhol khin a, tua Lai Siangthote pen bel a na genkholhnate a banbana a tangtung toto, a tangtung toto ahihnate kimu toto ahih manin, tuni-in ah eite a sawt lo-in ah Jesu mai-ah ding tektek dih hi hang. I vekpi-in ah Jesu mai-ah a ding dihte hi hang. Tua ahih manin ah tu Jesu mai-ah din tak ciangin ah, i maizum kha hiam? Bangci bang om kha hiam? Tua ahih manin ah Jesu mai din tak ciangin ah i guaktang in ah i ding kha diam? Hih lai-ah Laodikea pawlpite tungah Johan in ah a laikhakna sung i et tak ciangin ah bang kimu, Mangmuhna a lian 3 a neu 18 a sim le uh cin bang kimu hiam cih leh, na guaktang uh a mate a zumhuaipi ah na din loh nadih un hoihtakin ah puan kei kiangah hong lei un. Tua ahih ciangin ah na mitte uh hoihtaka khua muh nadingin ah kei kiangah mitza hong lei un la, hong la un la, mitza kinuh un. Tua ahih manin ah na khua na muh theih nading un mitza kei kiangah hong pai un la, hong ngen un. A kihumcip, mit, dawimangpa humcip i mitte, nuntakna thak khuavak a mu thei lote, Topa in ah khuavak muh nadingin ah kei kiangah hong pai un, puan nei lote puan kei kiangah hong lei un, puan hong la un, a hoih pen, a siangtho pen puan hong silh un, ci ahih manin ah tuni-in ah Topa kiangah thakin ah a zuan kim i nading, bang hiam cih leh mawhna a mai nadingin eite hanciamna hi lo a, tua mawhna a mai theih nadingin Jesu Khazih kiang i naih ding, Tapa kiang bekah mawhmaina om a, Tapa kiang bekah, Tapa tung bekah Pasian lungdam hi. Pasian in ah gupkhiatna, den a i sim Lai Siangtho sungah, Timote masa a lian 2 a neu 4 sungah, tua Pasian in ah leitung mi khempeuh in hotkhiatna, tatkhiatna, mate, gupkhiatna a ngah nading ka deih hi a cih mah bangin ah tuni-in ah tatkhiatna i ngah nading pen Tapa tungtawn loin kimu thei lo a, Tapa tungtawn panin ah eite in ah nuntakna a kingah thei bek hi. Tua manin ah Tapa tungtawn in ah Jesu Khazih kiang i zot tak ciangin ah Pasian in ah eite mawhnate, mawhmaina hong pia Pasian, mawhmaina, i mawhna panin ah a heh nawn lo Pasian, Jesu Khazih Pasian a Tapa eite thoihdamna dingin ah hong zatna hangin ah eite Pasian mai-ah midik suak hi hang ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah bangci, Late 103 tang 5na ah, amaute mawhnate, amaute khelhnate tawh kituakin ka thuk kik kei ding a, a khelhnate tawh kizui-in dan ka pia kik kei ding a ci Topa hi a, tu-in ah eite leitungah mihingte in ah i tate ahi zongin ah mawhna khelhna khat a neih tak ciangin ah a mawhna tawh kituakin dan kipia in, a khelhna tawh kituakin ah kibawl kik in, ahi zongin ah Pasian in ah eite pen hong thuk kik lo, i mawhna tawh kithuk, hong thuk kik ding peuhmah leh kei a kipan kuamah leitungah om nawn peuhmah lo ding hi hang. Mawhna tawh kidim, khelhna tawh kidim hi hang cih pen bel Lai Siangtho Late 103 tang 5na ah kitel takin ah hong gen ahih manin ah tuni-in ah mawhna pen bel eite a dingin ah ei pai thei lo hi a. Johan a lian 20, Lungdamna Johan a lian 20, a neu 23 bang a i sim tak ciang bang ci hiam cih leh, mi khatpeuh in, mite mawhna khat na maisak uh leh kimaisak ding a, ahi zongin ah mi khat mawhna na ciaptehsak uh leh kiciamteh suak ding hi a cih mah bangin ah tuni-in ah eite in ah mite tungah mawhna khelhna a neih tak ciang i maisak a leh kimaisak ding, i mawhna, a mawhna a ciapteh leh kiciamteh suak ding a cih zah khat in ah mawhna hong maisak taktak pen Pasian hi. Tuni-in ah i mawhna hong maisak pen mihingte hi kei in ah Pasian hi ci-in ah thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite Pasian tawh i nuntak theihna, Pasian tawh i kizop kik theihna pen a Tapa Jesu Khazih hang hi. Tua ahih manin ah tuni-in i nuntakna sungah Jesu kiang lo i pai nading dang om lo. Keimah in lampi hi, Johan a lian 14 a neu 6na ah, thuman thutak hi, nuntakna hi, kongpi hi, nuntakna tui hi, ci-in ah i nuntakna sungah Jesu Khazih tawn lo-in ah Pa kiang kitung lo ahih manin a dangdang nate ah, tuni-in ah lunghiang lo a, Jesu Khazih hi ei kei a dingin ah ka kisap. Jesu Khazih ka neih loh phamawh ei, Jesu Khazih ka sungah ang ten loh phamawh ei ci-in ah, tua i theih ding thupi mahmah hi cih kigensak nuam, kitheisak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Johan masa a lian 4 a neu 10na bang ci a hiam cih leh, eite in ah Pasian i it man hi loin, Pasian ah eite hong it manin, amah in i mawhnate thoihdam nadingin a Tapa Jesu hong sawl hi. Tua manin ah eite Pasian tawh a kilem kik thei hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian ei it masak man hi peuhmah lo in ah, Lungdamna Johan masa a lian 4 a neu 19na bang kimu a hiam cih leh, Pasian in ah eite hong it masakna hangin ah eite in amah i it hi, ci hi. Eite itna hang hi peuhmah lo, Pasian eite it masakna hang hi. Tua ahih manin ah, i mawhnate khat veivei ei le ei kisuang thei zel hi hang. Pasian mai-ah bangmah, Pasian tungah, Jesu kiang i zuat khit tak ciangin, Jesu tungah i ki-ap khit tak ciangin ah kisuan nang khat zong om lo hi. Tua ahih man Pasian pen na khempeuh a hih thei Pasian hi. Hehpihna a kicing a nei Pasian ahih manin ah tuni-in ah hehpihna sungah tuni-in ah nang le kei i lut hiam? Hahkatna le hanciamna tawh Pasian maipha a zongte i hiam? Hehpihna sungah kicing khin hi ci Pasian i muang hiam? Lai Siangtho sung le mihing tu laitakin ah a kidong thupiang tampi tak om a, tuni-in ah bang tha pia nuam ka hiam cih leh, gupna, Pasian hong piak gupkhiatna pen Efesa a lian 2 a neu 8na sungah note hanciamna hang hi lo hi, note gamtat hoihna hang hi lo, Pasian in ah letsong a hong piak hi a cih pen, tun tak ciang Pasian letsong hong piak pen gupna kitan thei ding hiam, kitan thei lo ding hiam cih dotna om in ah, pawlkhatte in ah gupna pen kitan thei ding, i gamtatna pen a hoih kei a le gupna pen kitan thei ding hi. Cin ken kei upna ah, mite upna bel thei keng in ah, kei upna lian ah kong gen nop in ah, gupna pen kitan thei lo hi. I ngah khit ciangin kitan thei lo hi. Pasian pen mihing bangin mite in tuatin a ut le pia, a ut le la kik cih bang dan. Pasian pen tua bangin ah, a khel ziauziau Pasian hi lo. Thuman Pasian, hehpihna a nei, hehpihna dim a nei Pasian ahih manin ah, gupna pen i ngah khit leh, i pianthak khit leh, gupna kitan kik cih bang om lo in ah, i nuntakna gupna kitan kik cih bang a omte pen Pasian pen leitung na le van khan khat a a tuatte in ah Pasian pen a neu bawm, a neu sek ci-in ah kei bang a tuat pah hi. Pasian pen bel liat cih taka a lian, gol cih taka a gol, kitehpih theih a om lo Pasian hi in ah, ama liatna pitu zah pha ci-a mihing banga mate, van dan khat a, inn dan khat a tuat a, i hih tak ciangin ah pen kineu sek ahih manin ah Pasian pen tua bang lo, vangliatna khempeuh a nei, minthanna khempeuh a nei Pasian, itna Pasian, na khempeuh a kicing Pasian a nei. Tua in ah eite upna tawh mate, hehpihna hangin ah gupna na ngah uh hi. Pasian gam, Pasian kumpi gam ngah. Tuni-in ah ei hoihna hi peuhmah lo. Luka lian 23 a neu 42 panin a i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu lang le langa a kikhai mi, misuamte, migilote, damiahte in ah tangthu kimu suk in ah, tua laitak ah bang kimu, Jesu Khazih in ah tua misuamte in ah khat pan ah, a langkhat a pan ah, nang le nang Pasian ta hing ci ve cin, Pasian tapa hing ci na hih manin ah nang le nang kisuaktasak in, kote zong hong honkhia in, ci-in ah, a langkhat a pan ci-in ah, a langkhat a pan ah, lawm aw, ei le ei gel pen bel i mawhna hanga singlamteh tungah kosiatna thuak, sihna thuak hi hang a, ahi zongin ah, amah ahih leh mawhna a nei lo, themkhat zong mawhna a nei lo, eite tawh hih bangin ah samsiatna, singlamteh tungah bawlsiatna thuak a sihna pen eite a dia a thuakna hi. eite ah mi gilote bawlsiatna hi, eite na thuak mah ding hi ci-in ah, a langkhat a pa pen in ah Jesu kiangah a sih ma in ah, a laitah ma in ah kisik in, a mawhnate kisik kik in, Topa aw, ka mawhnate in maisak in, ka khelhnate in maisak in, a cih tak ciangin ah, a neu 43na a sim tak ciangin ah, bang kimu a hiam cih leh, a neu 43na ah, tua hi leh tuni-in ah, nang tawh Paradis ah i om khawm ding hi ci hi. Pasian in ah gupkhiatna na pia in ah, gupkhiatna na sang lai hi. Tua ahih man tuni-in ah tu hun pen hun nunung ahih bangmah in hehpihna hun a bei ding a nai mahmah ta ahih man hehpihna hun a bei ma-in eite kitelna, khamuanna, kician, pianthakna, Jesu Khazih i sungah hong teng hiam, teng lo hiam cih kisit hun nai mahmah ta ahih manin ah, thakin ah, tha kigen, kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah Topa Jesu pen, Jesu i sut ding pen a deihna bang ci hiam cih leh Pasian in ah, Johan, den a i sim Mate, Luka 23, a neu 34na ah, amaute in bang hih uh cih thei lo ahih manin amaute mawhna na maisak in ci. Topa Jesu bangzah takin ah, singlamteh tungah a galte in ah a mat laitak nangawnin a bawlsia, a that a galte adingin ah, Topa, Pa aw, amaute mawhna na maisak in ci lai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite zong i mai-ah mawhna, i lung sungah, i nuntakna, i mawh theihna ahi zongin, i hehna ahi zongin ah, hong bawlsiate om leh mawhmaina i piak tawntung ding Pasian ah lahna hi. Tua ahih manin ah a galte ading nangawnin ah Pa mai-ah thumsak pa Jesu Khazih tuni-in ah muanhuai hi lo hiam, beltak hi lo hiam? Amah bekin nuntakna a neihna, ama tungtawnin ah Pasian kumpi gam a kiluah theih ahihna Tapa tungtawn bek hi. Tua ahih manin tuni-in ah nuntakna sungah, Mangmuhna a lian 3 a neu 20na sungah lungsim kongkhak kiangah dingin kiu-in ka om hi ci a ci pen i Topa hi. Tuni-in ah lungsim kongkhakte i hon ding, amah i tumsak ding, amah i sungah i tensak ding Topa in ah hong kal ngiat hi. Tua hi-in ah amah i lutsak a, amah i tumsak a le lungsim kongkhakte i hon a, amah i tumsak a le bang ci hiam? Amau tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi ci. Tuni-in ah an ne khawm nuam, tui dawn khawm nuam a a om i Topa in ah hong ngak lai-in ah khut hong vanvan lai hi. Luka lian 15, a neu 18 ah sim le hang, tapa taimangpa in ah kei tho in ciah ning ka pa kiangah, a cih mah bangin Topa kiangah tuni-in ah ciah hun mahmah ta a, i nuntaknate, Pasian in ah, i hihna bang tantan ah Topa in ah hih ciang tonpih mah bangin i nuntakna tu laitaka i dinna, tu laitaka i dinmun bang mun a ding ka hiam, bang mun san ah om ka hiam cihna in Luka lian 15 a neu 18 ah 19, 20nate na simsuk le uh cin, tapa taimangpa in kei tho in ciah ning ka pa kiangah, Pa aw, nangma mai le Pasian mai-ah khial zo ing, na ta cih ding zong kilawm nawn keng, na nasem khat dingin hong bawl in ci-in ah, lungsim kitam khamin, lungsim kitam zanin ah Topa, a pa kiang a zot tak ciangin ah a pa in ah, na sang lo peuhmah lo-in ah, itna lianpi mah na bei tuan lo-in ah, a pa in ah a taimang a kipan a pa lungzuang in ah, a pa in ah ka tapa cik ciang hong ciah tam maw, ka tanu cik ciang hong ciah tam maw, a ci-in ah a inn ka dua tang banah, bangkua a khut khuang khamin ah gal et tawntung in ah a om laitakin Topa in ah, tua mah bangin ah Topa in zong eite a khut khuang khamin, in gal et tawntung Topa in i ciah kal ding a ngaklah Topa hi. Ama kiang i tun kal ding a ngaklah Topa hi. Ama sisan Topa in ah, mawk bei ding, a mawk luan ding pen phal lo ahih manin tu-in ah sisan tawh tatkhiatsa a tate ama kiang a zuan kik ding, ama khut sungah a beel kik ding, ama kumpi gam a luah kik ding tuni-in ah nang le kei Topa in ah hong sam lailai hi. Tua ahih manin Topa kiangah a thakin ah ciah kik ding a, hun nunung mahmah ta ahih manin Lai Siangtho simna Israel mite a kikaituah kik ding, mi Israel-te amaute 80 tang bang pen, 80% pen kikaituah khinin, 20% bang pen bel kikaituah nai lo a, nai mahmah ta ahih manin ah Jesu Khazih hong kum ding pen nai mahmah ta in, i kim le kianga thupiang tampi tak, thuging tuam tampi takte i muh le i theihna le i zakna tungtawnin ah, tuni-in ah i dinmun pan, i omna panin ah Jesu kiangah Tapa tawnin, Tapa kiang zuanin, Tapa umin i hih nak leh Pasian kiang ah, Pasian kumpi gam kiluah zo bek ding a, tua Tapa tawn lo peuhmah in ah Pasian kumpi gam sung kuamah tung lo ding a, Jesu mai-ah i vekpi in i ding ding a, i vekpi in ah thukhenna mai-ah din tak ciangin ah, tuni-in ah kei koi-ah ka dinna koi lai hiam ci-in ah, ei le ei kisittelin, i mawhnate Pasian tawh i kigalna pan, Pasian mai-ah, Pasian maipha i muh lohna pan, Pasian muhna ah mawh nei i hihnate Pasian in ah a thakin ah eite mawhna hong maisak pa Pasian hi a, a om, na a om lohna panin ah a omsak pa Pasian hi. Lametna beina panin ah lametna a omsak pa Pasian hi. Mawhna panin ah mawh nei lohna a piangsak pa Pasian hi. Mite in ah mawh nei hi ci-a hong etna panin ah mawh nei nawn lo a hong koih, Pasian muhna ah a siangtho vuk banga pak sitset a hong bawl Pasian tuni-in ah a muanhuai Pasian ahih manin tuni-in ah eite tan ciat a dingin ah a thakin ah i genna khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak ta hen la, a telsiam le a thaka Jesu Khazih kiang a nai kim a tate i theih nadingin ah mimal khat ciat Topa in a thakin ah sathau nilh ta hen ci-in hunte chairman nu tung ap kei ni, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, hunpi hong zang maw.